Minam a kibawl zaw ia kum bangzah a cing tai? Kum 78. Zomi nam i a khiatna bang e? Zomi nam i a khiatna pen Zote kipawl tonna, nidang a pansa i pu i paten na pansa i minam ni, i ciaptehna ni hi ciang Zomi nam ni hi bang. Lungdam e ia. Tuni na fashion pen nang pen mai mahmah, nang pen nang le nang i aw le ang zem khat om e? Ei zem khat om e ia, a min pen gen ta phot ta bang ia. Ei zem, ka lawmnu ei zem. Lungdam mahmah e, na lawmpa la. Tun nang Kawlgam ah bang na sem e? Kawlgam ah bel bawlung sui ia. Bawlung sui tua le. Bawlung sui ding ang pen kici pen hi. Aw, tun ka bung ta ko. Lungdam mahmah e tua le. Lungta pan sang sui. Tua le tami nua MZC Cup kibawlna tungtawn a ia. MZC Cup kibawlna tungtawn a nang hei bangin na mu e? MZC Cup kibawlna hoihna, khangnote khat le khat kimuhtuahna le kimeltheihna le hoih sa mah. Tha na ngah mah? Tha zong ngah. Tua le tami tua mipite pen na bangci mu e? Sikan nei tua na sa e? Sikan lam bel, ei mite pen sikan lam bel kisam mahmah lai. Tua le bang na vai pha nuam e i mite pen? Ei mite pen khat le khat, pumkhat na ni le vaihawmte thu, khat le, vaihawmte thu pen, lamkaite thu pen i mang siam ni le, tua zui siam i hi theihna ni kisam ta. Lungdam mahmah e, na gente kicing mahmah, tam dan a ko Khangtha Media te ia hun nei pia thei lungdam mahmah e.